ونحمده أن يقرأ بعض الفاتحة في اليوم الأول البقرة وقدرها، وفي الثانية كمائتي آية منها، والثالث كمائة و50، والرابع كمائة. والأكمل, dhinèng sè lebbi samporna. Tabdil, ya. Mubtada isim tabdil. والأكمل, dhinèng sè lebbi samporna. أن يقرأ, panèka sopajâ maca pasèra orèng musalli. أن يقرأ, panèka sopajâ maca pasèra orèng ollè maca بعد الفاتحة, ing dâlem sakwisi Fatihah. والأكمل, utawa kang luwih samporna, أن يقرأ, iku yen to maca sapa wong, أن يقرأ, iku yen to maca sapa wong ollè maca بعد الفاتحة, ing dâlem sakwisi Fatihah. Ollè maca بعد الفاتحة, ing dâlem saamponna Fatihah. في القيام الأول, è dâlem manjheng sè adâ'. Ollè maca Fatihah, ollè maca في القيام الأول, è dâlem manjheng sè adâ'. Maca Al-Baqarah, maf'ul dari Qur'an. Dâ' surah Baqarah. Maca Al-Baqarah, dâ' surah Baqarah. وقدرها, otabâ dâ' okoranna Baqarah. Otabâ Al-Baqarah. وقدرها, otabâ dâ' okoranna Baqarah. Lanjhângnga padâ. وقدرها, otabâ dâ' okoranna Baqarah. وفي الثاني, bân è dâlem manjheng sè nomer duwâ'. وفي الثاني, bân nèka ataf dâri ka في الأول. في القيام الأول. وفي الثاني, dâ' ka الأول nèka. وفي الثاني, bân è dâlem manjheng sè nomer duwâ'. كمائتي آية منها, dâ' akadhiyâ 200 ayat, منها, sè tettep dâri Al-Baqarah. Pas ma'nana penelitian ma'nana. Bhâghântang nabuna. Dâ' akadhiyâ 200 ayat منها sè tettep. Ta'alluqnya منها nèka duwâ'. Ai ka'dinto al-mustaqil. Dâ' akadhiyâ 200 ayat منها sè tettep dâri Baqarah. والثالث كمائة و50. Bân è dâlem manjheng sè nomer tello'. وفي الثالث, bân è dâlem manjheng sè nomer tello'. Pokokna tadâ' ka al-awwal. وفي الثالث, bân è dâlem manjheng sè nomer tello'. كمائة و50, dâ' akadhi 100. Dâ' akadhi 100, و50, bân 50. كمائة, dâ' akadhi 100, و50, bân 50. والثالث, bân è dâlem manjheng sè, والرابع كمائة. والرابع, bân è dâlem manjheng sè nomer empa', كمائة, dâ' akadhiyâ 100 ayat. والرابع, bân è dâlem manjheng sè nomer empa', كمائة, dâ' akadhiyâ 100 ayat. Dâ' akadhiyâ 100. وأن يسبح في الأول، في أول ركوع وسجود كمائة من البقرة، وفي الثاني من كل منهما ك80. وأن يسبح, bân sopajâ maca tasbih pasèra orèng. وأن يسبح, bân sopajâ maca tasbih pasèra orèng. وأن يسبح, bân sopajâ maca tasbih pasèra orèng. في أول ركوع, è dâlem dâ'-adâ'na ruku', dâ'-adâ'na ruku', ruku' sè dâ'-adâ', è dâlem dâ'-adâ'na ruku', وسجود, bân dâ'-adâ'na sojud. Bân dâ'-adâ'na sojud, كمائة, dâ' akadhiyâ 100. وأن يسبح, bân sopajâ Maca tasbih bhâsa orèng. Tasbih fi awwali ruku'in, è dhâlem dâ'-adâ'na ruku'. Wa sujudin, bân dâ'-adâ'na sojud. Ka mi'atin, dâ' akadhi 100, ka mi'atin, dâ' akadhi 100, minal marrati, sè tettep dâri sorat Baqarah. Sè tettep dâri sorat Baqarah. Wa fis tsani min kullin minhuma, bân dâri, wa fis tsani, bân è dhâlem sè nomer duwâ'. Wa fis tsani, bân è dhâlem sè nomer duwâ', min kullin, sè tettep dâri, min kullin, sè tettep dâri sabbhân-sabbhân sèttong, minhuma, sè tettep dâri ruku' bân sojud. Wa fis tsani, bân è dhâlem sè nomer duwâ', min kullin, sè tettep dâri sabbhân-sabbhân sèttong, minhuma, sè tettep dâri ruku' bân sojud. Ka sab'ina, dâ' akadhiyâ 70. Ka sab'ina, dâ' akadhiyâ 70. Lanjhângnga 70 ayat, dâ' akadhi 70. War rabi'i, bân è dhâlem sè nomer empa'. Ay minhuma, ruku' bân sojud. Bân è dhâlem sè nomer empa', bân è dhâlem sè nomer empa'. Sè nomer empa', ka khamsina, dâ' akadhi 50. Ka khamsina, dâ' akadhi 50. Ka khamsina, dâ' akadhi 50. Wa fir rabi'i, bân è dhâlem sè nomer empa', ka khamsina, dâ' akadhi 50. Wal akmalu an yaqra'a ba'dal Fatihati fil qiyam al-awwal al-Baqarata aqallaha. Sè palèng samporna è dhâlem bhâdhân ghârâ, baik bulân otabâ matahari. Sè palèng samporna è dhâlem abhâdhân ghârâ, baik bulân ataupun matahari. Wal akmalu, wal akmalu an yaqra'a ba'dal Fatihati fil qiyamil awwal al-Baqarah. Sè palèng samporna è dhâlem abhâdhân ghârâ, baik bulân atau matahari, è dhâlem manjheng sè dâ'-adâ'. È dhâlem manjheng sè dâ'-adâ', maca, maca è samponna Fatihah, è samponna Fatihah, è samponna Fatihah, maca surat Al-Baqarah otabâ okoranna. Sè palèng samporna è dhâlem abhâdhân ghârâ, baik bulân ataupun matahari. È dhâlem manjheng sè dâ'-adâ' è samponna Fatihah. È dhâlem manjheng sè dâ'-adâ' è samponna Fatihah, maca surah Baqarah otabâ okoranna Baqarah. Maca surat Baqarah otabâ okoranna Baqarah. Wa fis tsani. Sè palèng samporna è dhâlem abhâdhân ghârâ, baik bulân atau matahari, neng manjheng sè dâ'-adâ' è samponna maca Fatihah, maca surah Baqarah otabâ okoranna Baqarah. Wa fis tsani ka mi'atai ayatin minha. Sedangkan neng manjheng sè nomer duwâ', sedangkan neng manjheng sè nomer duwâ', sedangkan neng manjheng sè nomer duwâ', maca, maca, maca ayat, maca ayat okoranna, maca ayat okoranna padâ bân 200 ayat dâri surah Baqarah. Maca ayat okoranna padâ bân 200 ayat dâri surah Baqarah. Maca ayat okoranna padâ, okoranna padâ bân 200 ayat dâri Baqarah. Okoranna padâ bân 200 ayat dâri Baqarah. Wa tsalisi ka mi'atin wa khamsina. Neng manjheng sè nomer tello'. Neng manjheng sè nomer tello', maca ayat, maca Maca ayat okoranna, maca ayat okoranna. Maca ayat okoranna padâ bân 50 ayat dâri Baqarah. Maca ayat okoranna padâ bân 50 ayat dâri Baqarah. Maca ayat okoranna padâ bân 150 ayat dâri Baqarah. Maca ayat okoranna padâ bân 150 ayat dâri Baqarah. Rafi'i, adapun neng majeng sè nomer empa', adapun neng majeng sè nomer empa', adapun neng majeng sè nomer empa', adapun neng majeng sè nomer empa' maca ayat, okoranna padâ, okoranna padâ bân 100 ayat dâri Baqarah. Adapun neng majeng sè nomer empa' maca ayat, ukurannya padâ bân 100 ayat dâri surat Baqarah. Ukurannya padâ bân 100 ayat dâri Baqarah. Coba lagi. Wa yusabbiha fi awwali ruku'in wa sujudin, tabi'atin dan Baqarati. Neng ruku' sè dâ'-adâ' bân sujud sè dâ'-adâ'. Neng ruku' sè dâ'-adâ' bân sujud sè dâ'-adâ'. Neng ruku' sè dâ'-adâ' bân sujud sè dâ'-adâ'. Sonnat maca tasbih neng ruku' sè dâ'-adâ' bân sujud sè dâ'-adâ'. Sonnat maca tasbih. Maca tasbih. Ukurannya padâ bân 100 ayat dâri Baqarah. Abit. Ukurannya padâ bân 100 ayat dâri Baqarah. Ukurannya padâ bân 100 ayat dâri Baqarah. Bissani min kulli minhuma kasamanina. Sedangkan neng ruku', sedangkan neng nomor dua, sedangkan neng ruku', sedangkan neng ruku' bân sojud sè nomer dua, sedangkan neng ruku' bân sojud sè nomer dua, maca tasbih, maca tasbih, okoranna padâ bi' 80 ayat. Maca tasbih ukurannya padâ bi' 80 ayat. Ukurannya padâ bi' 80 ayat. Wa salisi minhuma kasab'ina. Neng nomer tello', neng ruku' bân sojud sè nomer tello'. Neng ruku' bân sojud sè nomer tello'. Maca tasbih, maca tasbih ukurannya padâ bi' 70 ayat. Maca tasbih ukurannya padâ bi' 70 ayat. Maca tasbih ukurannya padâ bi' 70 ayat. Warrabi'i ka khamsina. Sedangkan neng ruku' sojud sè nomer empa', sedangkan neng ruku' bân sojud sè nomer empa', maca tasbih ukurannya padâ bi' 50 ayat. Maca tasbih ukurannya padâ bi' 50 ayat. Sedangkan neng ruku' sojud sè nomer empa', maca tasbih ukurannya padâ bi' 50 ayat dâri Baqarah. Ukurannya padâ bi' 50 ayat dâri Baqarah. Ukurannya padâ bi' 50 ayat dâri Baqarah. Apa? Oke, nèka. Nèka tujuannya nèka. Tujuannya, anabi abit, anabi abit bujang berapa nèka? Jhâ' sampè' bârâs, mulai ngalam, jhâ' sampè' bârâs. Anabi nèka bârâs sejam, sejam lebih berapa nèka? Kadang sejam ta' bâli. Dhâddhi, bhâjângan nèka lanjhâng. Kenapa? Malè ngalam sampè' marè. Kebiasaan. Dhâddhi, begitu arè ghârâ', langsung ngalam, lagi bhâjâng marè, ghârâ'ânna marè, itu tujuannya. Dhâddhi, jhâ' arè terangaghi, ghârâ' nèka bhâjâng palèng kasakonè' roka'at. Dhâddhi, bhâjâng bâriyâ. Allahu Akbar. Maca Fatihah, Al-Kafirun, ruku', sojud, jâgâ molè, maca Fatihah, Ikhlas, ruku', sojud, sojud, assalamualaikum. Kemarin nèka, nèka palèng sakonè'. Sè samporna, samporna kèng lebbi mabâ. Panjhâr du kalè, Fatihah du kalè, ruku' du kalè, sapa raka'at? Pon. Ruku' du kalè, sojud biyasa. Nèka manjheng maca Fatihah, pas ruku', pas manjheng polè, nèka. Kasamporna yang kedua. Tapè ta' patè samporna nèka, sè palèng bagus. Sè ghânteng yang paling samporna bhâdhân ghârâ' panèka, nèka sè pagghun manjheng du kalè. Allahu Akbar manjheng, pas ruku', manjheng polè, pas ruku'. Sè pertama, manjheng sè pertama nèka pas dua koro, berbenjus bisa. Dua. Dua koro bisa. Tello', antara tello'. Wis sebut kabeh. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Berarti bisa sampè' khatam, sampè' marè. Bilâ pas sampè' marè, ghi' nèka. Ini sè pertama nèka. Allahu Akbar. Jadi Fatihah, pas kan berkoroh. Mon ta' apal, ngangghuy papan. Maca Al-Baqarah, marè ruku'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maca Fatihah polè. Napa berarti kan maca ayat laèn sè lanjhângnga bâdâ bi' 200 ayat dâri Baqarah. Berapa lanjhângnga? 40 menit sih, kan? Nanti maca ayat napa apa ini, kan? Maca Ikhlas, ta' pernah bâdâ bâdâ nèka. Pokok lanjhângnga nèka bâdâ 200 ayat dâri Baqarah. Nèka yang kedua. Pas ruku' polè. Paham, ghi? Yang pertama. Ghi, manjheng pertama nèka. Nèng manjheng yang kedua. Manjheng yang kedua nèka, berarti pakai manjheng yang kedua, ghi, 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 berarti 200 ayat pada Baqarah. Yang ketiga, nèka pada bi' 150 ayat, yang keempat pada bi' 100. Nah, ruku' sè pertama, nèka pada ruku' yang pertama, yang pertama nèka maca tasbih lanjhângnga pada bi' 100 ayat dâri Baqarah. Nah, ini pakai, pakai, pakai. Neng ruku' yang kedua, neng ruku' yang kedua, yang kedua nèka padâ bân maca 80 ayat lanjhângnga. Tasbih ya. Yang ketiga, dâri ruku' bân sojud nèka padâ 70, yang keempat sama dengan 50. Praktek aja nèka. Praktek lapangan, betul, mungkin. Allahu Akbar. Oke, kita. Terus Fatihah, Waladhdallin. Pas surat Baqarah. Berapa nèka? Sekitar 1 jam. Baqarah 1 jam nèka. Itu pertama 1 jam nèka. Aruku'. Allahu Akbar. Dan nèka, nèka ruku' pertama nèka. Baca tasbih. Berapa tasbih nèka? Ayusabbiha wa ayusabbiha. Ayusabbiha, nèka ruku' pertama nèka mangkèn nèka. Bersama nèka 100 tasbih, 100 padâ, padâ tasbih nèka, padâ bi' 100 ayat dâri Baqarah lanjhângnga. Tasbih kabhâ nèka, paling sajam. Menambah setengah jam nèka. Terus, pas nèka, sè tombol nèka, nèka, pada saat kedua, sami Allahu liman hamidah, pada saat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus nèka. Jadi, nèka, nèka maca tasbih. Jadi, nèka, nèka manjheng yang kedua. Kenapa nèka? Maca ayat laèn, maca Fatihah ghâllu. Pas maca ayat, lanjhângnga abit nèka padâ bi' 200 ayat dâri Baqarah. Apa ayat laèn? Terus bagaimana nèka? Ruku' polè. Tasbih polè nèka, tasbih polè. Nèka ruku' yang kedua. Tasbih polè, nèka, nèka padâ bi' sama 80. Tasbih, lanjhâng 80. Langsung, semoga nèka kan pas lanjut. Nèka sè pertama. Dan nèka, nèka padâ nèka, kan. Maca tasbih nèka padâ bi' 100 ayat dâri Baqarah. Habis, kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang kedua, tasbih rèya. Padâ bi' 80 ayat dâri Baqarah abit. Tasbih polè. Nèka nyamana ka'dinto. Yang Fatihah, nèka manjheng yang ketiga. Napa yang ketiga? Salasah. Yang ketiga nèka maca ayat lanjhângnga padâ bi' 150 ayat dâri Baqarah. Napa bhâi nèka? Bârâ' ruku'. Pas tasbih. Nèka padâ bi' 70 tasbih, 70 ayat lanjhâng. Pas manjheng polè. Nèka maca ayat sè bâdâ è Baqarah, tapè lanjhângnga padâ bi' 100 ayat dâri Baqarah. Nèka manjheng yang keempat. Pas langsung ruku' polè. Maca tasbih. Allahu Akbar. jhâm ta' marè. 2 jhâman kanto, tekka' mabhentang, nèka sè samporna. Ghi' mon cè' sengkana, cokop bilâ bisa. Cokop dua raka'at otabâ 80 kalè. Nèka palèng wajib. Mon sè abhâghân sè samporna nèka, ghi' aruku' dua kalè, sujud, aruku' dua kalè, tiap-tiap manjhengan, manjheng dua kalè, ruku' dua kalè. Yang kedua, qiyam. Bi khutbataini, arèya tettep asakabhâ dua. Bi khutbataini, ay ma huma, huma. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dunya. Wa summiyat bidzalika lijtima'in nas laha, wa li'anna Adama ijtama'a biha wa Hawa bi Muzdalifah, wa lidzalika summiya jam'an. Wa lidzalika summiya jam'an. Wa summiyat bâdâ nyamaè, wa summiyat bâdâ nyamaè, ponapa as-shalah. Wa summiyat sama bisammi, bâdâ nyamaè ponapa as-shalah. Bidzalika kalabân ka'dissa' Jum'at, Jumu'ah. Wa summiyat masjid, bâdâ nyamaè ponapa as-shalah. Bidzalika kalabân mangkono-mangkono Jum'at. Lijtima'in nasi, karena lijtima'in nasi, karena akompol manossa, karena akompol manossa, padâ akompol laha karena sholat. Karena akompol manossa laha karena sholat. Aw li'anna Adama ijtama'a fiha ma'a Hawa. Otabâ karena saongghuna pasana Nabbhi Adam. Aw li'anna Adama, otabâ karena saongghuna pasana Nabbhi Adam. Aw li'anna Adama, otabâ karena saongghuna pasana Nabbhi Adam. Ijtama'a, panèka akompol pasana Adam. Ijtama'a, panèka akompol pasana Adam. Mula kompol ma'a Hawa fiha è dhâlem Jum'ah. Ijtama'a, panèka akompol pasana Adam fiha è dhâlem Jum'ah. Nah, Jum'at. Fiha è dhâlem Jum'at. È dhâlem Jum'ah, è dhâlem Jum'at. Ijtama'a, panèka akompol pasana Adam fiha è dhâlem arè Jum'at sama. È dhâlem Jum'at. Mula kompol ma'a Hawa, asal Hawa. Asal Hawa, mula kompol min Musdalifah, min Musdalifah, è dhâlem tana Musdalifah. Min Musdalifah, è dhâlem tana Musdalifah. Walidzalika summiyat jam'an. Walidzalika, maka karena ka'dissa' ijtama'a, ijtima'. Walidzalika, maka karena mengkono-mengkono ijtima' atau ijtama'a. Summiyat, ènyamaè, dhin arani. Summiyat, ènyamaè ponapa? Summiyat, summiyat, ènyamaè ponapa Jum'ah? Jam'an dâ' ka jam'an. Ènyamaè ponapa Jum'ah? Jam'an dâ' ka jam'an. Jam'an nèka kompol. Summiyat, ènyamaè ponapa Jum'ah? Jam'an dâ' ka jam'an, dâ' ka perkompolan. Jam'an dâ' ka jam'an. Makalèro. Ènyamaè ponapa Musdalifah? Summiyat, ènyamaè ponapa Musdalifah? Jam'an dâ' ka jam'an. Jam'an dâ' ka jam'an. Walidzalika, maka saka mengkono-mengkono ijtama, summiyat, ènyamaè ponapa Musdalifah? Jam'an dâ' ka jam'an. Wa summiyat bidzalika, bhâjâng Jum'at nèka. Bhâjâng neng arè Jum'at nèka ènyamaè Jum'at. Bhâjâng neng arè Jum'at nèka nyamaè Jum'at. Bhâjâng neng arè Jum'at nèka ènyamaè Jum'at. Kalabân alasan, dengan alasan karena manossa akompol untuk abhâjânga. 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 Au li'anna Adama ijtama fiha ma'a Hawa. Alasan yang kedua, alasan yang kedua, karena Nabi Adam, alasan yang kedua, karena Nabi Adam, alasan yang kedua, karena Nabi Adam akompol neng Musdalifah, akompol neng Musdalifah, karena Nabi Adam akompol neng Musdalifah abhâreng Siti Hawa, nèka neng arè Jum'at. Karena Nabi Adam akompol bersama Siti Hawa neng Musdalifah teppa' arè Jum'at. Karena Nabi Adam akompol neng Musdalifah bersama Siti Hawa neng arè Jum'at. Karena Nabi Adam akompol bersama Hawa neng Musdalifah teppa' arè Jum'at. Nèka yang kedua. Walidzalika summiya jam'an. Berhubung Nabi Adam nèka kompol neng Musdalifah. Berhubung Nabi Adam itu akompol neng Musdalifah bersama Hawa. Walidzalika, berhubung Nabi Adam akompol neng Musdalifah bersama Hawa. Berhubung Nabi Adam akompol neng Musdalifah beserta Hawa, maka Musdalifah itu diberi nama jam'an. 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 Dhâddhi, walaupun anu, ghi, walaupun ca' Arab nèka, alasan-alasan nèka, ghi, padâ bân Madhurâ. Padâ bân Madhurâ. Kan Madhurâ kan bânnya', Madhurâ kan bâdâ napa? Mad tombu' nèka. Kan ada alasannya. Ana nyamaè mad tombu', ada alasannya itu. Bâdâ mad dhâmpè'. Kenapa bisa mad dhâmpè'? Karena kadhâng ta' ngapaè tampè, carè Madhurâ nèka. Bâdâ mad penthul. Karena ada kampèngnga penthul. Sapa jhughân na' mad penthul? Bi' bisa. Ta' nènga. Orèng tulisan penthul. Nèka. Bâdâ nyamaè mad lamis. Arab bi' lamis. Ila kota menta jâ. La Arab, nga' nèka kèya Arab. Karena Jum'at nèka kan bahasa Arab. Jum'at nèka bahasa Arab. Coba, napa ca' Madhurâna? Kompol. Kompol nèka. Anapa bhâjâng neng kaghi' dhuhur, asar, neng arè Jum'at nèka nyamaè Jum'at? Napa? Karena orèng abhâjâng untuk akompol. Nah, karena orèng nèka akompol untuk abhâjâng, sehingga kan bhâjâng Jum'at, ca' Madhurâna koca' bhâjâng kompol sini. Bhâjâng pertemuan. Jum'at nyamana nèka. Tuh, nomor dua nèka alasannya yang kedua, karena Nabi Adam nèka ijtama'ah nèka. Ijtama'ah. Nèka kan akompol maknana. Nèka akompol. Dhâddhi Nabi Adam lambâ' nèka bân Siti Hawa nèka akompol neng Musdalifah. Nèka teppa' neng arè Jum'at. Apangghiyânna. Ketika diusir, ketika èpakalowar dâri sowarghâ bi' Allah Ta'ala, nèka pas abit ta' temmo, 1000 taon, jâgâ polowan taon, ta' pangghi nèka. Betapa rindunya, sanèka. Seorang laki-laki dan istrinya tidak bertemu sampai bertahun-tahun. Gara-gara kesalahan beliau itu. Sehingga Nabi Adam nèka ghi molar bârâmpa kalo bhângkong, ngara 40 taon, ngara lako nangès, 40 taon. Buh, pas sampèyan 40 taon. Bi' nangès, Cong. Tang lakè èlang, nangès 40 taon. Aceppo'. Adâ'. Seandainya aèng tèngèl ghi bâddhâi, nèka ta' kabuwâ' tasè' nèka. Aèng mata, aèng tèngèl. 40 taon. Samponna nèngghâl ka attas, Kan nondhu' tho' nèka, tho' nondhu' tho'. Nabbhi Adam nèka, la malo ka Allah Ta'ala nèka. Karna èsoro jhâ' semma' dâ' kaju kèsa, dâ' kaju sowarghâ, pas masemma'. Sampè' adhâ'âr, nondhu' èosèr sowarghâ, pas nondhu' nèka. Selama 40 taon nangès molar. Samponna nèngalè ka attas, ka langngè', nèka pas bâdâ kata-kata, nèka, "La ilaha illallah," nèka neng aras. "Muhammadur Rasulullah." Dun Rasul. Ah, nèka. Berarti bânnè kènè' duwâ' nèka agandheng. Duwâ' nèka agandheng. Samponna nèka pas mator, "Ya Allah, pasèra Muhammad nèka bi' pas agandheng bân asmana panjhennengngan? Pasèra Muhammad pas agandheng?" Ya, jawab Allah Ta'ala, "Jiyâ tang napa, tang makhluk, bi' engko' èdhâddhiyâghi bi' engko' jiyâ untuk semua umat. Jhâ' sè tadâ' rèya, kakè jiyâ tadâ'." Dhâddhi pas nyo'on, "Ya Allah, kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad, syafaat Kanjeng Nabi Muhammad, ghulâ sapora'aghi." Nèka Nabi Adam nèka sè sapora nèka, karna sè sapora nèka aon-taonan kan, pagghun Allah Ta'ala sapora nèka. Pas nyebbhut kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad, sapora'aghi ghulâ. Ra-kèra nyebbhut nèka, pas sapora bi' Allah Ta'ala nèka. Sapora nèka. Ra-kèra nyebbhut nèka sampèyan nèka mon adu'a ka Allah nèka, pasangè bi syafaati Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasangè bi syafaati Nabiyina Muhammadin. Atau bi rahmati Kanjeng Nabi Muhammad nèka. Ya Allah, ghulâ sapora'aghi, terros ghulâ pateka hajat kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad nèka. Ngala' nyama nèka, nèka mandhi nèka. Mon adu'a. Jadi, akhirnya Nabi Adam nèka akompol, ijtama akompol neng Musdalifah bân Siti Hawa apa akompol kèsa. Sehingga Musdalifah nèka èkoca' ènyamaè jam'an. Napa èkoca' jam'an? Akompol, nèka akompol nèka. Di mèpèt-mèpèt bân nyamana. Jadi, falidzalika, berhubung Nabi Adam nèka mangkèn akompol neng Musdalifah bân Siti Hawa, sehingga Musdalifah nèka ènyamaè jam'an. Yang perkumpulan. Padâ bi' Jum'at nèka. Jum'at nèka bâjâ mangkana, apa jhâ' kompol, ta' ponapa nèka, ngangghuy ca' Madhurâ. Apa jhâ' kompol. Napa kompol nèka? Jum'at. Nèka kompol. Nèka alasannya. Fantajibu wajib. Jum'atun ponapa Jum'at? Bhâjâng Jum'at. Wajib, tajibu wajib Jum'atun ponapa bhâjâng Jum'at. Ollè wajib ala kulli mukallafin, ing attasè sakabbhiyânna orèng mukallaf, semuanya. Wajib Jum'atun ponapa Jum'at, ala kulli mukallafin, ing attasè sakabbhiyânna orèng mukallaf, ing attasè sakabbhiyânna wong mukallaf. Sè maksod mukallaf, ai balighin, teggessa orèng sè balig. Teggessa orèng sè balig, aqilin tor sè andi' akal. Dzakarin sè lakè'. Sè paddhâng lakè'. Sè paddhâng lakè'. Sè jelas lakè'. Hurrin sè merdeka. Hurrin kang merdeka. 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 Sè merdeka. Hurrin kang merdeka. Dzakarin kang jelas lanangè. Kang jelas lanangè. Fala talzamu, maka ta' wajib ponapa Jum'at, la unsa ing attasè wong wadon. Maka ta' wajib ponapa Jum'at ala unsa ing attasè wong wèdok. Wong wadon rèng binè'. Wa khunsa lan wong wandhu, rèng bhândhu. Bân orèng bhândhu. Wa khunsa bân orèng bhândhu. Wa man bân orèng, wa man bân orèng bihi kang panèka tettep kalabân emman, bihi kang panèka tettep kalabân emman riqqun dhinèng sèpat budak. Wa man bân orèng bihi kang panèka tettep kalabân emman riqqun utawi sèpat budak. Riqqun dhinèng sèpat budak. Wa in kutiba, sanajjân èakad kitabah ponapa riqqun man, cècèlan, sanajjân èakad cècèlan bihi, wa in kutiba, sanajjân èakad kredit ponapa man, sanajjân èakad kitabah ponapa man. Linaqsihi, karna korangnga, linaqsihi, karna korangnga, unsa, unsa ila akhirih. لنقصه, karena korangnga أنثى, خنثى إلى آخره. لنقصه, karena korangnga أنثى وخنثى. Sampè' ka budi. وإن كتب, sanajjân èakad kitabah pasèra من به رق. لنقصه, karena korangnga أنثى, خنثى إلى آخره. Atawa tinen بمحل الجمعة. الله أعلم بالصواب.